¿Cambia de marcha sin problemas? ¿Tu moto tiene dificultades al cambiar de marcha? Una vez, no podía cambiar de marcha y me quedé atascado. Aprendí a ajustar el embrague y a cuidar la transmisión, lo que me dio una experiencia de manejo mucho más fluida. Imagina disfrutar de cada cambio de marcha, sintiendo que todo funciona a la perfección. Únete a mis clases gratuitas y aprende sobre el sistema de transmisión. Haz clic en el enlace en mi perfil y solicita tu manual de mecánica de motos gratis. Descubre el valor de adquirir el curso de mecánica de motos profesional para que pueda mantener su moto en buen estado al tiempo que ahorra mucho dinero.